Nangtum kesap lo. Kalang lo. Pilo. Kethak dei. Non mat tukulu nangtip long a kala abis. Jo, kichi gini lak sida jo, jo, jo. Laso so meklot aphan chuning tip tha tha yo pini. Ai, ingthi mana? Ingthi mana? Oh, laka ingthi. Chuning tip tha tha ha. Honey Singh style. Honey Singh style nai thola mo pen. Nangkar akisi ko lawan ha. Lai ka, la ingthi lo, labang kechi la. Lapen lo. Ruve kejang bo ban abin nangsang join nangchung ingsam det na pulo bong o kanghon na ne lo bong kang. Kangtibam panon bai la chair panon lo hala bang lang lang ta panon lo la kechi. Ingthi. Ingthi ta laso bang ni akethe bang ingtip nop dik. Aphu bat tan dik. Bang hai he. Serah ho. Tale phi nga chol khu. Lang paklang po. Dagang mana? Non lo bang phi tha. La pulang pang no no kopilo. Chelem lelo tu kapang saro. Non mai kangtip po yo. Lang pacham det hade. Bang hai he. Chok ma. Pacham hala. Honey Singh style. Hola pen kup chetha. Phasang ko lapu ingsok dat nanglang ha. Langmesen le ma. Yo, apana dhang tip tang lo. Tang po dok dok lo. Lapang lang tha. Tip tang lo ya. Pang pang lang nari. Ya lang. Pan kelang me, pan kangtip thek. Nangtum ta vang oi, nangchingtip oi ne long. Poisa nangne. Poisa nang-en manai. Bisir de. Oh, kejoi puno. Akejoi pensi ne kangtip tip. Buk arong ke dak Bokolia, Sarthengti arong vang oi. Lata langmesen le. Nang mana san lo? Rensing. Non si Rensing chinglit jot lang mati kangtip et si ya. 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 Non si Rensing chinglit jot lang ke. Lama na. Langme lo di. Langme tan lo ti. Non la tiar chesapar ahem biam. La arong chesapar ahem biam. Biam bo. Kali tang kesap lo. Kalang lo. Pilo. Kethak de. Non mat tukulu nangtip long a kala abis. Jo, kichi gini lak sida jo jo jo. Nalong kisi do paling lo ne long ave ma. La tiar chesapar lo. Labang ke nelitum hem lo. Non labang. Pu phi nang bang. Rosamir. Nelitum hem lo. Labang.